arive, lavey eleksion, Ramgoolam pa pran PMSD, PMSD vinn tap laport Remax. Ki pou zot reaksion? Me sa, gete, si nou pa, non, me li ipotetik sa, right? Nou pa travay koumsa, nou. Nou, nou travay lor seki ena, seki nou trouve, seki nou konstate azordi, dime nou pa kapav kone ki pou ena. Donk, sa kestion la, li ipotetik. Selon ou, ki finn fer ki finalman Xavier Duval finn retrakte li, parski li ti an kontak, Paul Bérenger mem dir li ti ena bann kontak avek lopozision, avek le PMSD. Li kone, li diske lavey ki ti enn kominike pe dir tou inn rant dan lord, li pa ti ek Premie Minis, zot inn diskite pandan, pa kone konbien ler, hein? Me kominike la osi, ou kone konbien letan inn pran? Premierman, ti anons pou fer enn konferans de pres. Gete, tou bann kamarad zournalis kone sa, hein? Pa pe invant nanye, mwa. Ti anons pou fer enn konferans de pres. Apre, inn dir non, pa pou fer konferans de pres, pou tir enn kominike. Lematin. Right? Lematin, sa. Tou bann zournalis pe atann kan kominike pou sorti, bann redaksion pe atann kan kominike. Lakousman terib, sa. Difisil. Me Xavier Duval pou pli kapav explik tousala, ki finn arive antretan, kominike. Mwa, mo pa le rant dan bann spekilasion. Si PMSD sorti dan gouvernman, pou revinn zwenn le MSM, eski Remax plito, eski le MSM li dakor pou travay avek PMSD? Lakestion pa poze, parski li bon pou sitie enn kiksoz ki nou pe ena tandans bliye. Remake, MSM, MMM, nou solid, nou for, nou pe al gagn eleksion zeneral. Kouma Sir Anerood ek Paul Bérenger inn dir, nou pa'nn al instig nanye, nou. Nou pa'nn al demann nanye, nou. Enn pourisman de la sitiasion o nivo di gouvernman finn rezilte dan enn sitiasion kot le PMSD ti pe al kit lalians. Mo redir, nou, seki nou finn dir, nou finn touzour dir tou bann dimoun ki pe trouve ki manier Navin Ramgoolam pe fer enn krim avek sa pei la, pe amenn pei dan trou. Mo pe dir tou bann dimoun la, mo pa pe sible PMSD selman la, mo pe dir tou bann dimoun, nou finn touzour fer rapel ki zot vinn donn zot koudme pou ki le pli to nou aret sa, le meyer pou le pei. Be, Xavier Duval, li, le PMSD, zot, zot inn trouv zot dan enn sitiasion kot zot inn trouve ki zot nepli kapav kontigne avek res dan gouvernman. Me aster zot, zot trouve ki zot kapav kontigne. Me se a zot ki bizin dimann sa kestion la. Me nou, nou pe travay le remake. Dayer, nou koumans lane avek nou bann reynion. Nou pe, kouma nou dir, nou pe cruise, hein, ahead. 5-5, korek. Pardon? Be, sertennman bien demare. Sertennman. TGV la. Get sa. Mo kone kot ou pe rod vini. E mo pa enn dimoun ki, kouma dir, mo pa kasiet nanye. Ti ena enn issue, ti ena enn issue lor lakestion de Xavier Duval. Ti ena enn issue. Parski kouma mo pe dir, tou dimoun kone. Ti ena enn issue. Issue la, dayer, ti'nn regle. Me pa finn ena nanye par laswit. Issue la bien kite. Non. Pa finn ena nanye par laswit. Pa issue. Ya. Okontrer, la, lakestion ki bizin poze, be, ki ti amenn a PMSD o bor de la riptir? E ki finn pase antretan? mo krwar tou dimoun pe anvi kone, non? Se sa lakestion. Me nou, nou pe al de lavan, nou pena absoliman okenn problem. Eski ena enn santiman ki PMSD inn trair le remake? Mo pa dakor ditou. Mo pa dakor ditou. Parski nou pa ti pe demann nanye avek PMSD, nou. Gete, de parti ki dan lalians o gouvernman, zot gagn difikilte, ena bann diverzans, o pwin de vi ki zot pe al kase. Right? Sa kou la, nou, kouma dir, koumsi dire, kouma dir, noumem, nou ti pe, non, sertennman pa. Li pa lakestion de nou, nou pena nanye a fer avek okenn traizon. Le remake, kouma ou dir, wi, remake, fo al dan eleksion, dime zot pou gagne. Bon, nou pe al perdi. Wi, me ki bizin al rod beki? Non, me Navin ki dir li pa bizin beki. Li ki tret PMSD de beki. Pa zis PMSD, li tret sa bann transfiz la osi de beki. Dayer, nou pe tann tou kalite koze ki ena pa pou gagn tiket. Eski vre ki ena bann friksion o nivo di remake lor repartision tiket pou prosenn eleksion? Parski, bon, ena enn zournal, mo panse nou bizin trouve ki koz sa, sa semenn la. Eski li vre, eski ena bann problem sa semenn la? Totalman fos. Pena absoliman okenn friksion. Mo finn zwenn Paul Bérenger, nou finn gagn enn seans de travay, nou finn pas an revi, nou finn pas an revi lasitiasion politik, avan tou, e nou finn pas an revi osi le travay ki le remake ena devan li. Kouma mo dir, nou dan enn lane deseans elektoral, e biensir, nou pare lor boukou kiksoz, lor boukou kiksoz nou pare. Par exanp, lor nou program gouvernmantal, ena boukou zafer lor ki nou pare. Ena, biensir, enn de ti azisteman, me ena boukou kiksoz lor ki nou pre. E evidaman, nou fer enn tour dorizon konsernan tou bann sirkonskripsion. Me mo kapav asire ki zame pa finn ena absoliman okenn friksion. E mwa, mo ti a dir enn zafer, get sa. Si ena kamarad zournalis, nou aksesib. Mwa, antouka, mo touzour aksesib. Kan ena bann kiksoz ki, anou dir zot gagn enn, pe inport sannla, hein, gagn enn informasion, me mo panse li profesionel, si li konsern mwa, oubien si li konsern enn kamarad dirizan, kapav dimann nou, nou lavi avan pibliy kiksoz. Exactement. Right? Get par exanp, ti met enn lartik lor, enn zournal ti met enn lartik lor, ti ena enn friksion, pa friksion, ti al lwin terib, ti dir ki lor ierarsi konsernan remake, me ki ti ariv kasir. Me totalman fos. Totalman fos. Zot inn gagn enn lot informasion. Bon, mo dir, right? Me zot inn met sa koumsi dire, sa inn fer, e dayer sa inn fer la une, premie paz, ki kouma dir, ala la, kasir lor lakoz enn kestion de ierarsi. Alor ki nou, nou diskit, ikonpri lor ierarsi, nou dakor deza, kan nou ti dir remake, kan ti dir remake alepok, ti fini dir, be remake se kwa? Remake se remake. Donk nou ti fini dakor parmi lor sa pwin la osi. Alor, si le zournalis, apre, le zournalis inn koz ek mwa. E la, mo'nn explik li. Me omwin, pa ti a donn enn fos informasion. Ok? Ale, mersi.